Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, moo muŋ too niŋ kontoŋ kendoo la, ŋa ali bisimila Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadiŋ Malim Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi Bai Sankare le bulu. Bai Sankare be jaabiroo ke kaŋ Rambo Jatta la diyaamoo kaŋ a ye, a ko a ye ko nte te diyaamu la ali ye, n te feŋ fo la. Baawo 2021, i ye kodoo dii a la muŋ hapoo taata fo miliyoŋ 41 puru ali ye APRC waafi. Alitelu moo kiliŋolu, alitelu minnu ali be boriŋ boriŋ kaŋ nuŋ Jammeh nooma. Bii alitelu le keta moo foloolu ti minnu ka a neŋ, minnu ka a kajafi duniyaa fannaa muumee bee la. Bai Sankare ye wo fo Rambo Jatta ye. Bai Sankare a continueta, a be saataroo ke kaŋ, ka yitandiroo ke Rambo Jatta kuwolu la, kuu manarankee la, aniŋ fanaŋ kuu jawoolu minnu ye a loŋ ko a ye i ke ɲiŋ bankoo kaŋ. M be wolu bee futandi la a la, m be kibaaroo ɲiŋ muumee dii la a la, janniŋ m be futa la wo to. M be a fo la ali ye ko ali ye continuer ka subscribe Kibaaroo Network, aniŋ fanaŋ ka n na content share. M be naa ŋa kibaaroo dii a la, niŋ m bota wo to n si naa ŋa fanundiroo ke kuwolu la minnu ye a loŋ ko ŋa wolu le moyi kibaaroo ɲiŋ kono. Assalamu alaikum, KMC group number 1. Assalamu alaikum, Soninkara Bantaba. Assalamu alaikum, Bai Sankare Fans Club. Yoo, ali baadiŋmaa le mu Ousainou Bai Sankare. Yoo, bii ŋa moo doo le moyi meŋ keta Ousmane Rambo Jatta. A ko a kana nte le jaabi, kaatu ŋa i la soŋo meŋ fo, i la daajikantayaa meŋ ŋa meŋ fo, moo meŋ ŋa a loŋ ko nafaa te a la. A maŋ nafaa Gambia diŋolu nafaa feŋ na, puru ka Gambia diŋolu kumbondi. A maŋ Bakawunkoolu nafaa feŋ na, ka Bakawunkoolu kumbondi. A maŋ Jatta Kundankoolu nafaa feŋ na, fo niŋ tooroo. Meŋ keta Ousmane Rambo Jatta ti. Kaatu i ka itelu le kumandi summa la mutu fiha fala hawe. I te faa la, i te baluu la. Because Rambo, nte be ite ɲininkaa la kuma kiliŋ ne, ali la wo naafikiyaa, wo le ɲanta ka daŋ. Ali la wo kutunkannayaa, wo le ɲanta ka daŋ. Ali la jaahiliyaa, wo le ɲanta ka daŋ. Kaatu ali maŋ ke feŋ ti, ali maŋ ke feŋ bukeeraŋ ti. Because ali ka President Barrow, ali ka fali buwo le dii a la ka a fo ko a taayaa le mu, a tara telefoŋo buka a mee. Rambo, nte be i ɲininkaa la, i ye Alkuraanoo muta, i ye kali i niŋ Allahu subhanahu wa taala teema ka a fo ko, n kalita Ala Mansoo le ti, Ala meŋ ŋa nte dadaa, nte baamaa maŋ tapaleyaa soosoo a sinfara fuloolu teema, a ye nte Ousmane Rambo Jatta le wuluu, n mu halal diŋo le ti, n mu n faamaa la yeloo le ti. I ye Alkuraanoo taa, i ye taki, ka a fo ko ite ye palaasoo meŋ soto South Africa, defense ambassador yaa, ka a fo ko naafikiyaa maŋ tara kuwo kono, suluu saajiyaa maŋ tara kuwo kono, i faŋo la londoo le ye a tinna i ye wo palaasoo soto. Rambo Jatta, ite te kali la wo la. Niŋ i kalita wo la, i be halaki la, duniyaa bee be a je la. Kiliŋ. Number 2, Rambo Jatta, i ye kali, ali la wo keebaa halakiriŋo meŋ ŋa a loŋ ko Fabakary Tombong Jankadin Jatta. Because nte buka a fo kee kendoo de. Fabakary Tombong Jankadin Jatta. A fanaŋ ye kali, ka a yitandi a la ko, wallahi, billahi, nte la siyo be alihaaloo meŋ kono, nte Fabakary Tombong Jatta, n be palaasoo meŋ na, naafikiyaa maŋ sii jee, suluu saajiyaa maŋ sii jee, n faŋo la londoo le ye n sii wo dulaa to. Fabakary Tombong Jatta te kali la wo la. A te kali la wo la. Rambo, nte buka ite danku. Kaatu Fabakary Tombong Jatta bituŋ maa loŋ fo a nene ali baaba ɲolu le musu kuba, fo alitelu le ka deŋ ka a la musoo ɲiŋ musu kuba, bo niŋ meŋ ŋa Fabakary Tombong Jatta maa doroŋ, ali kana wuli la ka a feŋke, because Fabakary Tombong Jatta maŋ ke APRC gantiŋ ti. Fabakary Tombong Jatta, alitelu ye a miira komi ali ye APRC waafi ɲaameŋ to, ali be NPP fanaŋ tiɲaa la wo le ma, ali te NPP tiɲaa noo la. No, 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 no. Ntolu ŋa action taa le already. A maŋ jari nte ŋa naa puru ka naa wo fo population. Alitelu niŋ Barrow bee, ŋa action meŋ taa ali bee kamma, a be koyi la le, saafunoo maŋ ke a la, feŋ feŋ maŋ ke a la. Alitelu niŋ Barrow bee. Alitelu niŋ Barrow bee, ŋa action meŋ taa ali kamma. Nte te naa la publicité de ka wo fo de. Bari a be naa koyi la, a te mee la. I ye a fo i la diyaamoo kono, i ko 2021. Nte maŋ diyaamu. Nte maŋ diyaamu la. Because ali ye naafikiyaa meŋ ke State House. Because nte ŋa a tara i ye budgetoo meŋ tara ka a dii alitelu la. Puru ali ye APRC waafi 41 million dollars le la. Ali la APRC. Ali ye a waafi 41 million dollars 2021. That 41 million dollars meŋ ŋa a loŋ ko i ye a sika ka a dii ali la ko atelu la budgetoo mu wo le ti. Atelu le ka banku taamaa ke wo le to. 41 million dollars ali ye APRC waafi wo le la 2021. Nte be muŋ ne diyaamu la? Kaatu nte la kodi maŋ duŋ jee. Président le mu meŋ ŋa a loŋ ko a nene maŋ siiboo meŋ na, a ye wo le soto. Wo le naŋ ka a fo ko malibaliyaa le ka finkinte bula koomaa juboo la, bari a loŋ ko a ɲaato naa koomaa buka feŋ je. Atelu ye muŋ ne kata kuu ke Gambia kono? Meŋ ŋa a loŋ ko ali buloo bee niŋ yeloo. Atelu le Gambia diŋolu betray jaŋ. Atelu le Gambia diŋolu faa jaŋ. Atelu le Gambia diŋolu la naafuloo kasaara jaŋ. Ite Arambo Jaata, i la Janneh Commission faŋo, a maŋ clear. Niŋ a tara Barrow la Barrow yaa nte, ate ɲanta ite samba la deputy ambassador, ite be jumaa le maakoyi noo la jee? Kaatu kabiriŋ i be i la bankoo kaŋ, i maŋ Gambia diŋolu maakoyi, i ye i faa le, i ye i tilimbaliyaa, i ye i kasaara. Saayiŋ ite ko ite ka taa South Africa, ite be muŋ ne ke noo la jee? Ite be muŋ ne ke noo la jee? Ali ko itelu faŋo la saatee faŋo kono, Bakaw. Bon, atelu ko APRC be atelu le bulu. Niŋ malibaliyaa yaa nte, niŋ a tara i maŋ tara faniyaa ke kaŋ. Because West Coast region, ŋa a miira APRC la batakuŋo be jee le. APRC la jusoo be West Coast region le. Muŋ ne ye a tinna ali maŋ kesoo bondi noo West Coast region? Muŋ ne ye a tinna ali maŋ kesoo bondi noo Fooɲi? Muŋ ne ye a tinna ite fo Arambo meŋ ŋa a loŋ ko i be siiriŋ daariŋ meŋ kono Bakaw, Barrow maŋ win de? Barrow maŋ win Bakaw. Kaatu at least nte Ousainou Bai Sankareh, n na saatee kono Bajakunda, a winta le. 2016, a winta. 2021, a winta. Deputy election, a winta. Council election, a winta. Mayor, chairman election, a winta. Woto nte si proud noo n faŋ na le ka a fo ko nte mu bankoo diŋ kendoo le ti, n mu Gambia diŋ kendoo le ti, anduŋ nte n baamaa niŋ n faamaa niŋ n na koridaa bee be NPP le. Nte buka separate, baa ye tara UDP, walla faa ye tara UDP, musoo ye tara NPP, i ye wo je daa wo daa naafikiyaa le be jee. Nte be daa wo daa n na wuluulaalu ka n batu le. Kabiriŋ n be UDP, n na wuluulaalu bee be UDP le. Kabiriŋ n bota UDP, n taata NPP, n na wuluulaalu bee be NPP le. Ite muŋ ne kata kuu ke? Atelu APRC, ali la nafaa le. Ali ye Barrow la kodoo meŋ domo 2021, 41 million dalasi. Wo kodoo le. Ali kana moolu diyaamu de. Niŋ ali be ali la malibaliyaa la, ali ye taa. I ye a moyi, ite Arambo, ite moo halakiriŋo, i ye musu jelu le konomandi? I ye musu jelu le konomandi Gambia kono jaŋ? I ye musu jelu le konomandi? Wo konomandiŋo wo le jaata, because kabiriŋ Yaya Jammeh taata Guinée Équatoriale, ali la jeenoo dasata, ali buka jeenoo ke noo, ali buka musoo soto noo, Gambia diŋolu ɲambuta ali la, bituŋ ali la darajaa jiita, ali be meŋ ke la, ali ko m batu, ŋa mini Seedy Njie la, bo meŋ ŋa a loŋ ko, wo ka duŋ daa wo daa, bo wo feereta le, m batu a ye taa président taa a ye a feere. Kabiriŋ a ye président Barrow feere doroŋ, moolu le be ate le kooma. Moo jumaa le be ite kooma? Moo jelu le be ite kooma, ite Arambo? I ye kali i niŋ Ala teema, Alkuraanoo bondi. I ye a fo ko nte, ɲiŋ moo nangamoo le be nte teema. I ye a loŋ nte buka ite danku. Ali la wo jeeni kafoo. APRC, real APRC, wolu be jee le. I maŋ a je wolu ye siiraŋo bondi? Noto Coalition. Bii wolu le mu Gambia ti. Wolu maŋ ke atelu ti de. Wolu buka daa buumondoo la de. Wolu nene maŋ kodi domo président Barrow bulu de. Wolu be i la kembu waafoo la, i be i la netetu waafoo la, i be i la jaboolu waafoo kaŋ, i be i la party balundi kaŋ. Atelu niŋ ali strong ta, ali ye président Barrow, ali be wuli a fo la, n na budget daŋ. Député election, a ye budget meŋ dii ali la, ali député election 22 million dalasi. A ye meŋ dii ali la puru ali la budgeto, ali la APR, ali la fallombali kafoo jii. Bon, nte buka a fo ali APRC. Fallombali kafoo le mu, ali la wo corruption kaboo, 20 something million meŋ a ye a dii ali la. Député election na, puru ali la APRC budgeto. Ali ye siiraŋ jelu le bondi? Ali ye siiraŋ jelu le bondi? Ali si président Barrow le nene noo, bari ali te Ousainou Bai Sankareh nene noo de. Ousainou Bai Sankareh, ali te nte nene noo la. Nte ŋa meŋ fo very clear. And i ye meŋ fanaŋ fo, i ye faniyaa le fo. I ko nte ko i ye Fabakary to. Nte be a fo la Fabakary Tombong Jatta under my foot. Moo meŋ ŋa a loŋ ka taayi saba fo a juwo ka suleŋ. Nte la haaju sunkandiŋo taayi saba laa. Keebaa taayi saba laa, Fabakary ka sunkaŋ ne komi geeja. Moo meŋ ka sunkaŋ komi geeja, nte la haaju loolu, misimi daaji ko taa. I nene Fabakary Tombong Jatta jaamaŋo kono. Moo meŋ ŋa a loŋ ko a buka sali, a buka suŋ. Taayi saba koolaa la jonkoŋ kono. Niŋ a ye tabi taayi saba fo a buudaa sulenta, a ye naa sii moolu la speaker kono. Ite si a fo ko i be feŋ fo la nte. I buka moolu, i buudaa kono, kate ite la buudaa soro, i moo halakiriŋ. Kabiriŋ 2006 i ye i muta. Kabiriŋ i ye i muta, i ye i samba Mandinaba police station. Jumaa le buuru ɲe be saŋ ite ye? Kabiriŋ i be UDP, kabiriŋ i ye wo kulubaliyaa ke UDP, fo Yaya Jammeh muta a ye i soro. Ite niŋ Ala teema, ite ye Yaya Jammeh kanu kenseŋ ne baŋ? I ye Yaya Jammeh kanu kenseŋ ne baŋ? Fo atelu lamira jaŋ niŋ Barrow la Barrow yaa nte. Moolu naata su, atelu si ka ŋaaɲa ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ Barrow la Barrow yaa nte. Atelu si ŋaaɲa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Moo faa meŋ keta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Nte le ŋa a fo. Nte Ousainou Bai Sankareh, nte le ŋa a fo. Because moolu kabiriŋ Fabakary Tombong Jatta, A naata spokesman yaa la, duniyaa, Gambia bee balanta Yaya Jammeh, Jammeh bee balanta Barrow la. Seedy Njie the same thing. Fabakary Tombong Jatta ne ɲiŋ luwaa kuruŋo sign na parliament kono, ka a fo ko ɲiŋ 1997 constitution, jumaŋ le ye a sign? Fabakary Tombong Jatta. Seedy Njie keta 2 weeks, lookuŋ fula minister meŋ ti. A ko Barrow te kali la jaŋ. Moo jelu le faata Gambia kono? Moo jelu le yudayita? Barrow naata a pokuŋ pokuŋta a taata Mali, a pokuŋ pokuŋta a taata Conakry, a bota a pokuŋ pokuŋta a taata Senegal. I ma, duniyaa kono cew, nene maŋ a je président a ye kali bantala bankoo ko niŋ a maŋ tara Gambia. Ali ye Barrow taa le ka a mooriyaa dookuu, ka kuwolu bee ke a la, ka nasijiwolu bee dii a la. Fo ali ye a kono fandi tep. Barrow la kono te jii noo la koteŋ, moolu ye a miira ɲankataŋo le ka a kono warandi, walla sipa kanja le ka a kono warandi. Ali la nasijiwo, wo le ye Barrow la kono warandi, a finkita, a te feŋ je la koteŋ, bari ali te ntolu finkindi noo la. Ntolu ŋa action meŋ taa ali kamma, atolu niŋ Barrow, a te ali bee wati la. Atolu niŋ Barrow, a te ali bee wati la. N meeta ɲiŋ na, n meeta ɲiŋ na, i ye a bula jaŋ ne. Bari it's enough, it's enough. It's enough, it's enough. Ntolu ŋa action meŋ taa atelu kamma, atelu niŋ Barrow. Because no dem, m be naa n faŋ je la buloo le kono, buloo meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ beteyaa. Atelu le ye Yaya Jammeh neenee jaŋ. Atelu le ye Yaya Jammeh dundi moo faa kono. Atelu le ye Yaya Jammeh dundi kuriyaa kono. Kabiriŋ Yaya Jammeh taata Guinée Équatoriale, ali ye kaŋo bee laa a kaŋ. Saayiŋ the same Barrow kiliŋo, ali lafita ka wo siifaa le tirindi a la. Haa. Bari atelu ye a loŋ ko, bo Barrow maŋ politique kuu loŋ, Majimu Real Estate lemu, ka tara siiriŋ, Majimu a naata, ate a siibota, a ye sanoo tomboŋ, a ye wo soto. Arambo, nte te danku la. I Mali balimaa. I ye kuwolu, i la buloo bee be fariŋ jeloo la. I Mali balimaa, i ye moolu fondinkewolu la kodoo bee kasaara, ko ite ka neediyoŋo le ke. I maŋ too kileyaa foloo. Junoo meŋ be ali kaŋ foloo, ali ye wo kileyaa ali bulu foloo. Junoo meŋ be ali kaŋ, ali ye wo kileyaa. I Mali bali diŋo, i ko moolu le ka nte puusu. Fo i ye a miira nte mu jiimoto moo le ti. Hani ɲiŋ council election koteŋ, ali ye muŋ ne ke? A maŋ budget soto ka a dii ali la. Ali la wo budget, ali ye a ke muŋ ne ti? Ali maŋ a bee baa tara tiɲa jaŋ. Depuis election fanaŋ naata, chairman election naata koteŋ, ali ko budget, Barrow ye feŋ loŋ ne ko. Fabakary Tombong Jatta be naafikiyaa meŋ na, fo i ye a miira ntolu maŋ a loŋ. Ntolu ŋa a bee le loŋ. Fabakary Tombong Jatta nuŋ Jiikana Buwoo le mu a ti. Keebaa taayi sabalaa. Ntolu si wo danku. Niŋ duniyaa, niŋ Gambia la, Gambia diŋyaa nte, atolu si ŋaaɲa Gambia kono jaŋ, maalu bee halaki. Moolu be jaŋ ne meŋ ŋa a loŋ ko i ye keewaɲolu baa tara faa without no reason. Moolu be jaŋ ne i ye diŋolu baa tara faa without no reason. President Barrow naata koteŋ, mennu ye wo faa, mennu ye wo kuwolu faa, faayaa ɲiŋ feŋ, President Barrow naata a ye ali ke fenkoo ti. Niŋ i ye a je hani President Barrow faŋo ka hani kariti kesoo soto domandiŋ, billahi, 2021, niŋ i ye a je President Barrow winta. Moolu ye a miira komi niŋ President Barrow winta, a be makatoo bayi la le. Moolu ye a miira niŋ President Barrow winta, mennu la moolu faata, mennu la moolu tulunta, mennu la moolu yelemata, mennu la kodoo yelemata, mennu la kendoolu yelemata, fo President Barrow be loo la puru ka wolu bondi ɲaamoo kono. Kabiriŋ 2021 siita, President Barrow winta, a ko saayiŋ nte ŋa duniyaa arijana soto. A ɲinata mennu la keemaɲolu faata. A ɲinata mennu la kodoolu kasaarata. A ɲinata mennu la fenkoolu bee banta. Saayiŋ a ko a tilinta atelu le la. Bari meŋ ŋa atelu wati, wo te President Barrow wati la. N ko a maŋ Barrow faŋo noo. President faŋo maŋ Barrow faŋo noo. N ko niŋ a diyaata atelu support noo la, ate be taa mintoo le? A be taa mintoo le? Ali be faniyaa fo la ka kuma karantaŋolu fo President Barrow ye ko, haa, ŋa jaŋ control, ŋa jaŋ control. Niŋ a tara ali ye jaŋ control, muŋ na West Coast ali boyita jee? Muŋ na Foni ali boyita jee? Muŋ na Bakau ali boyita jee? Muŋ na Jeshwang ali boyita jee? Muŋ na New Star ali boyita jee? Kaatu wolu bee mu Jola area le ti, wolu bee mu APRC la founder le ti. Bundung, ali ko Lamin Sakho ka be loo la jee, ali ko haa, Lamin Sakho kana moo londi jee. Bundung Bokol. A be ɲaadi? A be ɲaadi? Council election the same thing. Ali ka taa ka President Barrow nene, nte si ite danku. I moo halakiriŋ be muluŋ jawariŋ komi moonoo. Tamantara kende faŋo te, i daa turoo be warariŋ komi i buudaa. Nte si i danku noo. Thank God, nte, i kotoma mu n na friend baa le ti, Cok. Lamin Cok mu n na teerimaa baa le mu. Kana, niŋ i be i la kulubaliyaa la, kana a yitandi nte la de. I la kulubaliyaa, a daŋ i faŋo la. Nte ka niŋ teŋete, n be berekiloo le tee la. Nte ka moolu la berekiloo le tee. I ye a moyi, i la wo berekili baa, i la wo jeeni berekili baa. Fo ali ye a miira ali wo meŋ ke, wo le be danna. Ŋa sii. I have action. Ntolu ŋa action meŋ taa saayiŋ. Atelu niŋ Barrow, ate ali bee wati la. Kaatu because Doo to ntolu be n faŋ je la buloo le kono, buloo meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ beteyaa. Aniŋ meŋ be palani kaŋ, ntolu ŋa ali la palanoo bee loŋ ne. Wo le ye a mara n te moo siifaa la. Moo le be nte fenke la. Ntelu ŋa n na pati meŋ loŋ. Ŋa n na pati meŋ loŋ, pari ali la pati a maŋ taama noo. Ali be wuliyaa fo la. Atelu faŋo kabiriŋ waatoo meŋ to faŋo, ali ka wo record meŋ ke, ali niŋ Yaya Jammeh be wo diyaamoo la, Yaya Jammeh ye a miira komi atelu be a faasaa kaŋ ne. Ali be isikamayaa la doroŋ, wa, niŋ ali ye wo kuu siifaa ke. Moo muluŋ jawo maŋ ke feŋ ti. I diŋo, niŋ a muluŋ jaweta, kaafiri baa. I diŋo, niŋ a muluŋ jaweta, moo kuruŋ baa. I diŋo, niŋ a muluŋ jaweta, jeenilaa baa. Nte si ite danku. I ye meŋ jakasi, taa regla. I ye meŋ bee jakasi, taa regla foloo. Kana nte jaabi foloo. Haa. Moolu la naamu kodoo, ali ye a taa jaŋ, ali ye a pasara pasara. Moolu la fenke kodoo, ali ye a bee taa, ali ye a bee kasara kasara. Saayiŋ ali lafita Barrow fanaŋ feelindi la, ali lafita ka Barrow feelindi ka kuma kuntaŋolu fo Barrow ye. Fo i ye a mara nte mu ite le ti. Rambo Jaata. Nte maŋ ke ite ti de, ali ye taa jee regla la foloo. Barrow be ali batu kaŋ. Ali ye kodoo meŋ taa a bulu, pour ali ka ali be Sidi Cissé win na le, West Coast kono. Ali ye taa wo regla foloo. Bon, nte maŋ kuu taa a bulu. Nte buka, nte President Barrow ye a loŋ ne jamaa le Ousainou Bah Sankareh ti. Hani nte niŋ nte taata i ye a loŋ, komi niŋ a be wo kuma fo la, gari be ɲaani n ka a fo a ye, non, nte ka tooɲaa keso wuleŋo le fo a ye. Haa. Fabakary Tombong Jatta. Niŋ a tara wo le ye ali baamaɲolu konomandi. Ali be a fo la ali ye. Moo kuntaŋolu, halakiriŋolu, meŋ ŋa a loŋ ko Gambia jawolu, Gambia la seetaanolu, Gambia la moo halakiriŋolu. Ali ye Gambia diŋolu bitire, ali ye Gambia diŋolu faa jaŋ ne, ali ye moo doolu keemaaɲolu faa, ali ye moolu la keemaa, ali ye doolu ke alihaatimoo ti, ali ye doolu ke misikiinoo ti, atelu, ali la ɲiŋ kafoo jaahiloo, atelu le ye Yaya Jammeh bee ke faŋo. Batilai dammaŋ, dammaŋ, dammaŋ fele, a ye kuwo meŋ kata Fooɲi kono, ali maŋ a kata noo jee. Moo halakiriŋo. Batilai, kodi te Batilai bulu. Batilai, kodi te a bulu. Ate le ka taa président la, a be 41 million dii la ali la. 21 million, 13 million. Haa, Excellency, ŋa jaŋ contrôle le. Doo be jee, wo be wuuri wuuri kaŋ. Nte be soxo danko. Wuuri wuuroo le be bankoo samba la. Wuuri wuuroo, wo le be bankoo samba la. Taa jii suma miŋ i ye buudaa taa, i ye laa, i ye taa South Africa. Haa, niŋ Barrow la Barrow yaa nte. Jumaa le be ite ke noo la hani counciloo faŋo, jumaa le be hani ite ke la clerkoo faŋo ti, conductor. Hani conductor faŋo. Ite maŋ ɲaŋ na ke la conductor Gambia kono faŋo. Niŋ Barrow la Barrow yaa nte. Ka ite samba deputy ambassador yaa la South Africa. Ali ye moolu la moolu faa jaŋ. Ali ye moolu la kodoo kasara jaŋ. Moo Gambia diŋolu bee be kamfariŋ, baa ali juubee kaŋ wo le to. 2021, nte te diyaamu la de. Ali la wo 41 million meŋ taa Barrow bulu. Barrow naata le a ye 41 million dalasi dii ali la. Ali la parti ɲiŋ waafoo le. So that 41 million dalasi, ale, nte be muŋ ne diyaamu noo la wo to? Nte be muŋ ne diyaamu noo la wo to? Fo nte la kodoo, fo nte ye kodoo dii atelu la. Nte hani ali la meeting dulaa faŋo, niŋ ali be kafoo moo, i buka nte je, nte buka tara jee. Nte buka tara jee de. Ali sii. Ali be a je la a te mee la very soon. A te hani mee la faŋ, kari 6 kooma nte, ali sii. Ntelu ŋa action meŋ taa atelu niŋ Barrow kamma. Ŋa sii ŋa a juubee. Ntelu niŋ alitelu, jumaa le taa mu NPP ti? Walla jumaa le mu Gambia diŋolu ti? Atelu niŋ Barrow, a be koyi la. I ye a loŋ Barrow ka meŋ miira, komi niŋ ate jiita, niŋ a jiita mansayaa la doroŋ, ate be sii la Mankamang Kunta. A maŋ a loŋ meŋ be keriŋ. Kodoo meŋ tilita ɲiŋ bankoo kaŋ. Kodoo meŋ yelemata Barrow la tiloo kono. Sanji 52 ɲiŋ kono, wo nene maŋ tiliŋ. Fo ate ye a miira komi niŋ ate winta doroŋ, a maŋ kodi suuɲaa. I la moolu meŋ ka kodoo suuɲaa. Bo Barrow ka ɲiŋ ne fo, maŋ kodi suuɲaa. Ŋa sii. I buka malu. I buka malu i buudaa kono, i be muluŋ jawariŋ, hani i taata kamoo to, i buka i juwo faŋo sikuu noo, i ka papeeroo taa ka i juwo kuu. Nte si naa jaŋ ka a fo ko nte ka naa Rambo Jatta le jaabi. Moo meŋ ŋa a loŋ ko a taa tiɲaata. Moo halakiriŋo, ite faŋo, ali la Jatta Kunda bee kono, ite le muluŋ jaweta, maa le ye i baamaa ye Tomboŋ daameŋ to. Maa le ye i baamaa faŋo ye Tomboŋ, fo Fabakary Tombong Jatta nuŋ fo, boy i ka wo le kuma Tomboŋ. Maa le ye i baamaa ye Tomboŋ miŋ to le. Bari I respect your brothers, meŋ keta Cok Jatta ti. Billahi wallahi, niŋ i muruta naŋ koteke. Niŋ i muruta naŋ koteke. Wo luŋo la meŋ faŋo ye konoo ke i baamaa la, m be a fo la i ye. Moo halakiriŋo, tankadiŋolu, taa tiɲaariŋolu, fo ate le miira jeenoo le mu banku dookuwo ti. Jeenoo, aniŋ ka moo bitire, wo le mu banku dookuwo ti. Yoo, m beelu ye a moyi Bai Sankare ye muŋ fo Rambo ye. There is only one thing Nte lafita ka muŋ fo Rambo ye jaŋ. Rambo Jaata, you touch the wrong person. I ye moo maa, i maŋ ɲaŋ na wo maa la. M maŋ a loŋ jamaa le ye ɲiŋ fo i ye de. Bari i ye moo maa. I ye a je kuu kiliŋ wo le keta i bulu. I ye a je ɲiŋ Ousseynou fuloolu, i maŋ wolu suutee. Ousseynou Baye Sankareh niŋ Ousseynou Dabo. Ousseynou Dabo, i ye feŋ wo feŋ fo a ye doroŋ a be kuŋ naatoo le. Parce que a la alifaayaa, aniŋ a la londoo, aniŋ a la kunfaa, aniŋ a la hakkilimaayaa, wo le be a tinna la ko hani i ye feŋ wo feŋ fo a ye, a si muɲu a kaŋ, no matter a ye a dimi naa ɲaa wo ɲaa. Baye Sankareh, misikala jarato a te i so la a la. Aniŋ i be kumoolu moyi la le, munnu ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na a moyi la. Ŋa i dandalaa ɲiŋ na, n ko Rambo kana ɲiŋ ke. I ye a je ɲiŋ mu keebaa ti society kono. Moo doolu bi jee i buka wolu maa, kuwo doolu bi jee i buka a fo. Parce que i la family members olu, i kana wolu le dundi kuma kono i maŋ ɲaŋ na muŋ duŋ na jee. Baye Sankareh ye ɲiŋ munnu bee fo i ye bii, kuma dimindiŋ baa, a ye wolu le fo i ye de. Kuma dimindiŋ baa, kumoolu munnu ye a loŋ ko i moyoo koleyaata baake. I ye a je hadamadiŋo, i si ke ɲaa wo ɲaa alifaa, i buka tuluŋ wo la. Alifaa maŋ ke tulundaŋ ti. Feŋ wo feŋ be a tinna ite la alifaa be neŋ na a kono doroŋ, i ɲanta a kata la i ye wo tu jee. Surtout niŋ i mu keebaa ti moo ye, i la family kono, dindiŋ jamaa be i koto. A fele ɲiŋ ti i la musoolu i be i neŋ na, i be kumoo fo la muŋ be i la musoolu kamfaa la, i diŋolu moo maŋ wolu la kumoo fo. I ye naa i baamaa la karoo la muŋ ye a loŋ ko, hadamadiŋ wo hadamadiŋ ɲiŋ duniyaa kono, i maŋ feŋ soto niŋ a maŋ ke i la wuluulaalu le ti. Niŋ moo ka naa sii a ka i baamaa neŋ parce que i faŋo daa la kumoo, woto it's your own responsibility. Anduŋ i ye ɲiŋ muŋ fo teŋ, ite faŋo le ye wo trigger, muŋ be a tinna Baye Sankareh be i neŋ na de. Ite le fincita i taata noo, Baye Sankareh ko, Baye Sankareh ye Fabakary Tombong Jatta la kumoo le fo. Fabakary Tombong Jatta la kumoo fota daŋ wo daŋ doroŋ Rambo i si finti, a joko ye joloolu ke i daa kono. I ɲanta i ye hakkiloo tu. Gambia la makaamoo muŋ be i kunna, i ye hakkiloo tu wo to kendeke. A loŋ ko Gambia diŋolu ye sasoolu taa Gambia diŋolu tooyaa la. I maŋ ɲaŋ na tara jaŋ i ka dagasante ke, i ka kumoolu fo muŋ ye a loŋ ko nafaa te a la puru bankoo ye. Bii, niŋ ite diyaamuta daŋ wo daŋ doroŋ, i ye a loŋ i maŋ a loŋ bankoo ye kaŋo ye feŋ fo wo to le. Because i ka Gambia represent daameŋ to. Baye Sankareh ye muŋ fo, a ye tooɲaa le fo, niŋ Adama Barrow la kuwo nte, ite maŋ ɲaŋ na ke la sareti bayilaa faŋo, i maŋ ɲaŋ na ke la ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ a tara ŋa a landi siloo dammaa le kaŋ. You don't have the educational background, a morality maŋ tara i to, anduŋ a tenkuŋo fanaŋ maŋ tara i to. I ye a loŋ moo doo be jee, wo buka karaŋ, wo buka taa karambuŋo to. Bari a ka ɲiŋ wisdomoo soto, Ala ka wo dii a la le. Bari ɲiŋ bee ite foota a bee la. Ite de ye a miira, ite dammaa le mu kewo ti ɲiŋ bankoo kaŋ, Bakau, KMC, Gambia faŋo in at large. Ite ye a miira ite dammaa le mu kewo ti, niŋ ite ye muŋ fo moolu ɲanta soŋ na wo la, niŋ i maŋ soto moo. N ko, Rambo, niŋ a maŋ ke ite la daaturu wuleŋolu ti, feŋ te i bulu koteke. I la daaturoo la wuleŋo, wo le niŋ i le moolu la difference ti. Ite moo fuuriŋo, ite maŋ tara jee, ite maŋ soofaa. Alitelu le be jaŋ Barrow la mansakundaa, Yaya Jammeh be jaŋ, ali bulata Yaya Jammeh noo. Ali maŋ jiki feŋ na, niŋ a maŋ ke Gambia diŋolu la feŋo, ali be ali faŋ balundi wo la, ali be ali la family balundi wo la. Ite ye a miira ite mu kee kendoo le ti. Kee kendoo ka bula muŋ noo, mansakundaalu noo puru ka moolu la feŋo baatara tiɲaa. Ite ye i faŋ muta kee kendoo. Kee kendoolu wolu ka dookuwo ke i faŋolu le ye. Kee kendoolu i ka i hakkiloolu le use. Kee kendoolu i ka feŋo soto le a tara i buka depend moo kaŋ. Wo le mu kee kendoo ti. I ye i la family balundi, i maŋ a balundi nakaroo kaŋ, i maŋ a balundi tilimbaliyaa kaŋ, i maŋ a balundi moo bee feŋo kaŋ, i maŋ a balundi suuɲaaroo kaŋ, i maŋ a balundi tapaleyaa kaŋ. Wo moo wo le mu kee kendoo ti. Alitelu moo fuuriŋolu munnu ye a loŋ ko ali be jee, ali maŋ nafaa soto. Ali kana loo, ali ka a kata. Kunuŋ ŋa ɲiŋ fo i ye naŋ. N ko i ye Ousainou Darboe neŋ, bari saama i te wuli kuu la, anduŋ m be wo le kono, bii i maŋ wuli kuu. Anduŋ let me tell you, niŋ i fintita jaŋ koteke i ye feŋ fo Bai Sankare, i be kumoo moyi la muŋ ye a loŋ i nene maŋ a moyi. Anduŋ moo muŋ mu Rambo la family ti, go to him, talk to him. Niŋ a ye Bai Sankare la kumoo fo jaŋ koteke, a be kuma le moyi la, muŋ ye a loŋ ko a nene maŋ a moyi. Parce que ate daŋ na a dammaa to, i be taa a la wuluulaa le fo la jee, anduŋ a la wuluulaa fo, wo te daŋ na ate fanaŋ dammaa to, a be moo doo le affect la muŋ maŋ ke ate faŋo ti. Ali a fo Rambo ye a fo kumoo loŋ, a ye tenkuŋ. A ye tenkuŋ. Bankoo la feŋo i ka a joo wolu la. Bankoo la feŋo ntelu le ka a dii a la. Ntelu le ka ali daamoo joo i ye a dii a la. Alitelu moo fuuriŋolu, ali maŋ soofaa. Ntelu la dindiŋyaa be daameŋ to, ntelu si feŋ provide muŋ ye a loŋ ko a be Gambia nafaa la. Ntelu si businessolu create muŋ ye a loŋ ko a be Gambia nafaa, because a dooyaata ɲaa wo ɲaa n ka naamoolu joo. Hani a tara dalasi 25 le. Bari wo kodo i ka wolu laa ɲoo kaŋ, i ka alitelu joo salary la, ali kana ali faŋ malibaliyandi moolu ye jee, ali ka a fo ko ali be kumoolu fo la moolu ye muŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Kunuŋ suutoo ŋa ɲiŋ fo i ye. N ko i ko Ousainou la alifaayaa be daameŋ to, i foɲo ka Ousainou neŋ tilimbaliyaa kaŋ. Niŋ a maŋ ke Gambia le, Gambia yaa le ti. Denduŋ moolu ɲanta ɲapi le i te kaŋ niŋ i ye i busa ko tantaŋo. Niŋ saatee doolu lem misilimeyaa ŋa a bondi jee, moolu be i nooma i ye i faa ite la haajoo la. Wo nte feŋ ti faŋ. Bari misilimeyaa ka moolu balandi kuu jamaa la ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le ye a tinna moo jamaa be jee i be malubaliyaa le. Bari niŋ misilimeyaa nte nuŋ, denduŋ ka naa alitelu digi kiliŋ kiliŋ nooma ka kuu ke ali la munnu ye a loŋ a maŋ ɲaŋ na ke la, wo nte feŋ ti. Ali ka tara looriŋ keebaa kataŋo la, ali ɲaa ka tara ali ka kuma jawu baa kataŋo fo ali ye. Mais bari a be ka naa bulu i ɲaa, ite ye muŋ bee ke Ousainou, ite ye muŋ bee fo Ousainou la kuwo la jaŋ? Kabiriŋ i be UDP, fo Ousainou kiliŋo le maŋ tara jee? I ye Ousainou muŋ beteyandi? I ye Ousainou muŋ loo jee i ka a la kuma kendoo dammaa le fo? I ye Ousainou muŋ ke Ala ti? I ye Ousainou muŋ ke moo kendoo ti? I ye Ousainou muŋ ke waliyo ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? Wo Ousainou kiliŋo le be jee, Rambo Jaata. Muŋ ne be a tinna kunuŋ Ousainou be beteyaa la, bii a ye jowuyaa? Ali i foɲo naafikiyaa la, naafikiyaa maŋ beteyaa. Anduŋ naafikiyaa, a labaŋo daa wo daa, a ka kupi i kuŋo le kaŋ. Anduŋ ali ye ɲiŋ journey muŋ kumaasi foloŋ, kunuŋ ŋa a fo ali ye, a maŋ kumaasi. Billaahi, kuu be ke la alitelu la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Wo le na naafikoo la kuwo, nte a be ka, doo be jee a ka wori, doo be jee a be ka, because a labaŋo daa wo daa, maloo buŋo i ka bundaa yele a ye sii jee. Anduŋ i ka taa muŋ ke alitelu la, n maŋ futa wo to. Bari n be advice kiliŋ dii la le, Bai Sankare. Bai Sankare, niŋ a tara i lafita kayiroo dammaa la, i ɲaa ka Bai Sankare la. Because niŋ wo nte a be kumoo fo la i ye muŋ ye a loŋ ko a te kunna i to, a te kunna i la family to. N be wo fo la i ye wo moyi de. A be kumoo fo la i ye, hani Fabakary Tombong Jatta muŋ ye a loŋ ko i ka a defend, labaŋo la a be wo faŋo maa la. Anduŋ niŋ ali maŋ taa niŋ hakkiloo la, nte, I'm giving you this advice. I le ɲaa ka Bai Sankare la, a maŋ ke i la jooteeyaa ti, saayiŋ n sonta wo la, okay? But protect your family, Rambo. Protect your family. I maŋ ke dindiŋ ti, i mu keebaa kataŋo le ti. Niŋ moolu diyaamuta i si i faŋ wurundi, i si i faŋ fenkandi naŋ, nangam, nangam, karaŋ, karaŋ. Rambo, a bula wo ɲaama. Kana Bai Sankare maa. Bai Sankare is not an easy battle. Niŋ i ye a cokaasi doroŋ, i be kuulu moyi la muŋ ye a loŋ i nene maŋ i moyi. Anduŋ alifaa mu horoma feŋo le ti de. Alifaa ɲanta i ye horoma. Ali alifaalu horoma. Ali ali la alifaalu horoma, Rambo Jatta. Ite nak m maŋ a loŋ fo i dalita nendiroo la baŋ, fo nendiroo be ka muru i ɲaa koto kuu ti baŋ, fo nendiroo be ka i kamfaa baŋ, bari feŋ ne muŋ ye a loŋ i ɲanta respect la le, anduŋ a ɲanta ka i kamfaa, parce que i la wuluulaalu i ka wolu le neŋ jee. Niŋ i ko ite faŋo niŋ a maŋ i kamfaa, a be i diŋolu kamfaa la, a be i la musoolu kamfaa la. Likewise, niŋ i ye i baamaa neŋ, niŋ a maŋ ite faŋo kamfaa, a be i la siblingsoo la, a be i kamfaa la wo le ɲaama. Bari i hakkiloo dooyaata, i hakkiloo dooyaata baake, niŋ a maŋ ke duniyaa feŋolu ti, ite ɲaa be ka tara loo feŋ kaŋ, moolu ye i loŋ baake le. N be i daani la wo le, nte fanaŋ ka i daani, this is an appeal. I ye i hakkiloo tu baake i la family la kuwo to. Parce que Bai Sankare is not an easy battle. Niŋ Bai Sankare, niŋ i hakkiloo, niŋ i ko i be ate ke la fenkoo ti, a maŋ, n ko, suruwaalu ko ɲaadii, gargamboose, golo du ko yee. A be dooyaariŋ ɲaameŋ na, i be ka kunu je a kaŋ, i be ka fenka seeliŋ je a kaŋ, i be ka puraa je a kaŋ, i be ka ɲankuma je a kaŋ, i be ka sula je a kaŋ. Gargamboose, moo be ka sele wo la. Anduŋ yiroo bee be ka kuntu wuloo kono. Yiroo doolu be jee, niŋ i ye teeraŋo konkoŋ wo la, i faŋo le ka seesoo kono, i te i jaara. Let me tell you this, ite, Rambo Jatta. Moo bee be ka maa. Moo doolu be jee, i ye i je ɲaameŋ, i ka i tu wo le ɲaama, niŋ i lafita kayiroo soto la duniyaa. Hani i ye i dookuu, a si muru i kaŋ. Moo doolu be wo le ɲaama, Bai Sankare la kuwo bula wo ɲaama. This I can guarantee you, a te tutu laa la wo ɲaama. N be ali tentu la, n be ali jayi la, moo kuu ɲiimaa kibaaroo, ne to ko ali niŋ ali baadiŋ maaliŋ Pamani.